Sheinn seo an dú Micheal and Liam agus ha mi colorí Micheal ciamar a ha Micheal. Ha mi Gaelcast Liam ciamar a hain. Well chanil mi garan. Han cathach am a garan. Ha colorín cúteach ach ha Micheal céirst chomás a bha mi Liam. Agus hausa agus bhean Cathleen. Díadach sheinn a ráis ó Turas na cheir sin céirst. Va sheinn an an alpa son a bhd an sin. Chaidh sin an son a thula sin an sa bhd éichcin agus lei sin íse gach na hín Pàirt down ba mi an san arpais sheinn son an teann náis. Well va sin an bé sin a chiad Turas a reinú sin. Bé, chaidh mi an is acha díadach son féichcin ciamar a bhig cúis an ciamar a bhig farpais mar sin ag an áir stíre mar an big an sa bhd. Agus bhain sinach go mí orstanach a dúirt mí troia gan narpais chríochnaí ach mi smíach go éis sin sé bechorach rí sin nach rá mi thula sin úlacha go cearst. Vis agat a rí sin na fachlan a chur an san ágvíos. Agus set an am sin agus nuair bha mi a sheinn an áran. Thug mi drech eile in áran seach an drech a chur mi a seach ban na ranan an jiffer áirtú. Agus ha sin a sealtain dé cho miniteach sa haiad agus dé cho teann sa ha narpais. Fé mi het rutte mar sinne hug san skaragi an wetter na farpaisí. Mar sin fé mi tú vi goma ulichte agus fé mi hula sin a vi cearst. Sin dodh nach rá. Well ha karan traum orste vi smíocha gére sin agus tú daglamach a farpais díadachar san rutte mar sin ach sé rutte haun go bhfuil mi dh'ionnsaich na seaar agus go bhí mi chabhí mi a déanamh sin a riamh heasach a mé sin. Ha sin me ach chapé seo a chiad Turas agad go Mhòd an alpain. Chapé. Roi seo nach rá. Ba mi ann an 2003 agus a ríis dan an 2005. Agus bha sásans na farpais sin cúteach get nach róhans na farpais an sheinn ha mi creid sin. Bhfuil sin ceirst. Ha sin ceirst. Ba mi ann san scéalach ganíse agus san farpais far an bíú a lévig a leor agus a gra no garis pís rás agus pís barstach agus fréimi sin dahuras. Je chomór sa bha an jiffer etter na Turas an eile agus an Turas seo. Na Mhòd an eile agus an Mhòd seo. Well, an an dói ráhí mar farpaisí. Go ma etrialichte óid nuair bha mi an 2003 agus 2005 as de farpaisin sa Rómi charó ann ach gléadhic a géine. Charó ann ach díos nó trúir nó stocha cead an gach farpais áirithe. Chaine mi smíocha go bhfuil na farpaisin sin a féin príomhachas mar ha na farpaisin san sheinn. Agus san arpais sa Rómi an Turas seo ba táir gúine ann agus ba sin a sheinn an an tála mór erachgan áirstúlar bíal a thula duine agus ba sin goma etrialiste. Materialite, comíad duine bhain. Chanin go fichit nó déchadíchit nó stácha suasrí leichit ag cheann há na bheith sé chabhí na thuirit a géine tína seachar san na farpaisin táiseachí. San na farpaisin a hadolíon ó cohúna gur hadol a rurst. Ach cúteach ha etrialach mór an cúteach etar an Turas seo agus nar a bheith sin san ápan, nar a bheith sin an san arpais san an teann náis, díadachar san coiad thula sin. Fan tála loma lán a géine. Agus chapam mar sin a bhain Turas seo ach ag an nún am
sin ansa galú agus ag an náte sin an san náte sin san a bhád harap ní go na thuirid a gine ann sa chéadalach seach an tópan mar a siampla. Agus so an an dói channe mé gran nach ro a Mhòd ábhasach má agus or bhai ábhasach má go háid leis go rééis seo a chiad turas a bhai an sa galú bha sin áid. A chiad túid a bhai an díobh an sa galú. sé go dearmh agus Raymond Bremner agus bhla duine oper innevolta an a bhí a cumul Mhòd an sin. An áhuiras stácha gan bí na farpais na slúir I chéile sons gan bí duine féchin cacha chéile a had a dulbh farpais go farpais ach bhai má, bhai bhábhasach má.